Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba naye miti yake. President Mutharika wati ubale wapakati pa dziko lino ndi boma la China upitirira kukhala wabwino. Sipikala wa nyumba ya malamulo walengeza mayina a mamembala a komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya darts yalandira ulemu posunga mwambo ndi kukhala ndi kuthekera kochita bwino pa masewerowa muno mu Africa. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati dziko la Malawi lipitirira kukhala pa ubale wabwino ndi dziko la China. Mtsogoleriyu wanena izi pamene anakumana ndi kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Zhu. Mwayi mtumodzi wafika ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Mutharika anauza kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Zhu kuti dziko la Malawi limazindikira ufunika wa ubale wake ndi dziko la China potambasula ntchito zachitukuko zomwe zachitika kuchokera mchaka cha 2007 pomwe ubale wa mayiko awiriwa anaukhazikitsa. Iwo anayamikira thandizo lomwe dziko la China lakhala likupereka popititsa patsogolo ntchito zomangamanga, ntchito za ulimi, ntchito za umoyo, ntchito zophunzitsa anthu zomwe zathandizira magawo osiyanasiyana okweza chuma cha dziko lino. Professor Mutharika anafotokozanso masomphenya ake pa ntchito zachuma zomwe zagona pa mfundo zokhwima zobwezeretsa ntchito zachuma mchimake, kupezetsa Malawi moyo wa ntchito makamaka achinyamata, komanso kuonetsa kuti ntchito za boma zikuyenda mokomera mzika za dziko lino. Iwo ati mwa zina boma lawo lakhazikitsa mfundo zothana ndi mavuto akusowa kwa mafuta agalimoto, chakudya, fetereza, ndalama zakunja kwa dziko lino ndi mankhwala zomwe zikuyembekezeka kusintha mu miyezi 12. Tate wa dziko linoyu walimbikitsanso kuti pakhale ubale wabwino pakati pa dziko la Malawi ndi China pa ntchito za migodi, mphamvu za magetsi, mafakitale, kupanga zinthu kuchoka ku mbewu, ndipo walimbikitsa kampani za dziko la China kuti zakhazikitse ntchito zawo mdziko muno. M'mawu ake kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Zhu anati zokambirana zawo ndi Professor Mutharika zinali za phindu komanso zolimbikitsa mgwirizano ndi chitukuko pakati pa mayiko awiriwa. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wati pomwe ntchito za luso latsopano digital technology zikupita patsogolo, ntchito yolimbikitsa maphunziro okhudza luso la makonoli ndiyofunika kwambiri. Iwo amalankhula izi ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko la America White House ku Washington pa msonkhano wa akazi komanso amuna a atsogoleri a mayiko osiyanasiyana ofuna kulimbikitsa umodzi pokonza tsogolo la maphunziro omwe akutcha Fostering the Future Together Global Coalition Summit mchingerezi. Tili ndi zambiri mulipotiri. Mutenga wako mafotokoza zomwe dziko la Malawi likuchita pokweza maphunziro aluso la makono, mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ati kuno ku Malawi ana m'makalasi oyambira msukulu za primary akuphunzira za luso la makono kudzera mu ntchito yopereka maphunziro kugwiritsa ntchito zipangizo za luso za makono ya Building Education Foundations through Innovation and Technology BFIT. Ntchito iyi inayamba mdziko muno mu chaka cha 2023. Madam Professor Mutharika auza anthu omwe ku msonkhanowo kuti kudzera mu ntchito za BFIT ophunzira apatsidwa mwayi ogwiritsa ntchito zipangizo za luso la makono ngati matablet adakali achichepere. Iwo ati maphunzirowa afikira ophunzira standard 1 mpaka 4 mu sukulu za primary zokwana 1081 zomwe zachititsa kuti chiwerengero cha ophunzira chikwere msukuluzi. Mayi wa dziko linoyi wati cholinga ndichofuna ofikira ophunzira msukulu za primary okwana 3.8 million kuti adze kugwiritsa ntchito zipangizo za luso la makono mu nthawi yabwino kuti adzitha kumvetsa mmene zinthu zikuyendera adakali achichepere zomwe ndizofunika pa ntchito yokweza tsogolo la dziko lino. M'mawu ake mayi wa dziko la America Melania Trump walimbikitsa mayiko kuti agwirizane pomanga mfundo zabwino zothandiza kupereka maphunziro komanso kukonza tsogolo pa ntchito za luso. Madam Mutharika anali nawo pa msonkhanowo pamodzi ndi akazi komanso amuna atsogolo ochokera m'mayiko 45 pa dziko lonse. Msonkhanowo anayitanitsa ndi Melania Trump. Mwayi mtumodzi MBC. Sipikala wa nyumba ya malamulo Samir Sulemani wati komiti ya nyumba ya malamulo yoyendetsa zokambirana za nyumbayi yavomereza komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu.
Sulemani ati mu komiti muli aphungu anayi ochoka ku chipani cha DPP, atatu ochoka ku MCP, mmodzi ochoka ku PP, UDF ndi UTM ndi atatu ochoka kumbali yoyima pa yokha. Koma aphungu ena anadandaula kuti komiti sikuyimira zipani zonse zomwe zili mnyumbayi mofanana. Izi zinachititsa kuti mpungwepungwe ubuke nyumbayi mpaka aphungu awiri akumbali yotsutsa anawatulutsa kuti asapitirize kuchita nawo zokambirana mnyumbayi. Mtsogoleri wa zokambirana nyumbayi Ajapi Mohango wati sakuona vuto pa mndandanda wa aphungu omwe awasankhawo kukhala mu komiti. Iwo akufotokoza. Mwina tingambe ndikudabwa kuti pakupavuta ndi pati chifukwa kafukufuku ameneyi tinachita kugwirizana mu nyumba muno, komanso titapita ku business committee bungwe limene parliament muno lima kugwirizana zochitika za mnyumba muno, tidagwirizana kuti zipani zonse ndi kukula kwawo zipereke aphungu amene akhale nawo atenge nawo mbali pakafukufuku ameneyi. Choncho potenga ndi kukula kwa zipani mnyumba muno, chipani cholamula boma cha DPP china ineka kupereka maina anayi ndati chipani usati munthu. Chipani chotsutsa chachikulu cha Malawi Congress Party chipereke maina atatu. Zipani zimene zili maphungu opitira atatu mnyumba muno zipereke maina limodzi. Choncho chipani cha UTM chapereka dzina limodzi, chipani cha UDF chapereka dzina limodzi, chipani cha PP chapereka dzina limodzi. Amene anabwera muno oyima pawokha amene tinagwirizana kuti apereke maina atatu chifukwa anthu amene aja mnyumba muno alipo 71. Actually ndiwochuluka kuposa chipani cha Malawi Congress Party. Koma chipani cha Malawi Congress Party ndi oyima pawokhawa adapasa namba yofanana kuti abwese atatu. Ndi asipika analengeza mnyumba muno kuti tu zipani zibwese mainawo, koma akakhala oyima pawokha amene wotu amalamulira ndi spika muno wache. Choncho spika ananena kuti amene wapereke maina atatu ndipo amene akufuna kukhala nawo mugulu la kafukufukulo atumize maina. Kuti timaona chani kuti munthu akhale mu komiti imeneyi? Timaona kuthekera kwa anthuwa. Komiti ndi akafukufuku ndege imene inagwa. So ndege imene inagwa simungakatenge accounts kalaliki kuti akakhala mu komiti imeneyi. Iyayi panafunika kuti titenge anthu amene ali ndi kuthekera. Padakali pano mtsogoleri wa mbali yotsutsa Simplex Chichiola Banda wati chipani cha MCP sichitenga nawo mbali pa ntchito yofufuzayi. Unduna wa zaulimi wati boma lakwanitsa kugawa zipangizo zaulimi zotsika mtengo mu ndondomeko ya FISP kufikira anthu oposera 84 mwa anthu 100 aliwonse omwe amayenera kulandira zipangizozi mzigawo zonse za mdziko muno. Nduna ya zaulimi Rosa Mbirizi yanena izi mnyumba ya malamulo pomwe imapereka ripoti la momwe ndondomeko ya FISP ya mchaka cha 2025 mpaka 2026 yayendera. Beatrice Mwape ali ndi ripoti. Popereka ripoti ili mu nyumba ya malamulo, nduna ya zaulimi Rosa Mbirizi ati boma lakwanitsa kugawa fetereza utsika mtengo wa ndondomeko ya FISP wochuluka mzigawo zonse za dziko lino kuposera mlingo wa fetereza yomwe anagawidwa chaka chatha. Ambirizi ati pofika pa 13 March pomwe boma linatseka ndondomekoyi mwa anthu 1.1 million omwe amayenera kupindula ndi ntchitoyi, anthu oposa 920,000 ndiwo anali atagula feterezayo kuyimira 84%. Apa ndunayi ati izi ndikamba ka upangiri wa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika yemwe anawathandiza kugwira ntchitoyi moyenera. Koma ndunayi adandaula ndi mchitidwe wakatangale omwe akuti unakhudza ndondomekoyi mu ulamuliro wa mbuyomu. Pakadali pano ndunayi ati pa milandu 32 yokhudza katangale pa ndondomekoyi yomwe ikukhudza anthu ena ogwira ntchito ku polisi, nthambi ya NRB, ogwira ntchito ku nduna ya zaulimi, ochita malonda ndi adindo am'madera mwa ena, ndipo yatsindika kuti boma siliyikira kumbuyo aliyense. Ndunayi yaululanso kuti pali fetereza okwana matani 31,000 yemwe boma silinalandirebe, ndipo mwa feterezayu matani 4,000 akuyenera kuchoka ku Eastbridge, matani ena oposa 7,000 akuchoka ku kampani zomwe sizaboma
ndinso wina ochokera ku nthambi ya SFFRFM yomwe inagwiritsa ntchito ndalama zoposa 25 billion kwacha pansi pa mgwirizano ndi kampani ya Eastbridge. Kuonjezera apo iwo ati makilogalamu 14 million afodya akadali m'manja mwa undunawu ndi nthambi ya SFFRFM. Nduna ya zamtengatenga a Japi Muhango yatsimikizira wanthu mdziko muno kuti ayamba kuona kusintha pa misewu yomwe yaonongeka mdziko muno kuyambira mwezi uno mpaka wa Disemba. Poyankhula ku nyumba ya malamulo popereka ndondomeko ya ntchito zomwe zikuchitika ku ndunawo, ndunayi yati izi zichitika kutsatira kukhazikitsanso kwa ndondomeko yomwe imathandiza kutolera ndalama yokonzera misewu kuchokera ku mafuta a galimoto omwe wanthu amagula. Amuhango ati kukhazikitsanso kwa ndondomekoyi kuthandizira boma kupeza ndalama zokwanira zokonzera misewu yomwe yaonongeka kwambiri mdziko muno. Misewu yathu yaonongeka kwambiri, choncho titalowa mboma president athu Professor Peter Mutharika anatamula kunduna kuti onse misewu imene itayikonza. Ndinene pano kuti achita kuti basamalire kuti kamafika pa 31 December misewu yaonongeka ikulu titayikonza. Chifukwa chani? Misewu yonse yaonongeka chifukwa chonena kuti boma lapita lija linasiya kutolera ndalama za fuel level, ndalama zimene timatolera ku mafuta amagalimoto. Mudziwe ichi amene Amalawi adziwe ichi kuti dziko lonse lapansi maiko otukuka amene ali ndalama zochuluka kamwanja Japani kaya mwanja America amene kuti amange msewu amakusa ntchito ndalama za mafuta chifukwa amene amenda mu msewu ndi magalimoto. Choncho magalimoto akamathira mafuta pa kumapampu kuja kanga chepe titengeko kuti athandize kukonza misewu komanso kwina kumanga chatsopano. Choncho chiganizo chimene chinapangidwa ndikunena pano ndamatamba kutolera tsopano tikhulupirira kuti mukamafika tikamba mvula ikapita muona kuti ku misewu zambiri zikuchitika. Makontrata okonza misewu amenewo tapeza kale munaona manyuzipepa masiku apitawa kuti tifuna tiapase zintchito zambe kugwira ambe kuthamanga tafati kuzati mvula panopo ikupita kodula ikangodula kuti khale kalikiliki msewu wathu tikonze kuti anthu azina msewu yabwino. Ndapempha Malawi kuti tikamanena kuti tiyende sikoma misonkho ija choti akamena tsogolo azidya koma yathandizira kuti dziko lino tilisinthe. President Peter Mutharika afuna dziko lino lisinthe kuti lisinthe pafuna wina aliyense paika atenge udindo. Boma la Malawi lalandira katundu wa gawo lachitatu yemwenso ndotsiriza kuchoka ku dziko la Zimbabwe opita kwa wanthu omwe akufunikira thandizo la chakudya mdziko muno. Katundu uyu ndikuphatikizapo chimanga chokwana matani 330,000. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yati thandizoli lipititsa patsogolo ntchito ya boma yogawa chakudya kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi vuto la njala komanso mvula yamphamvu yomwe yagwa mdziko muno. Zambiri mulipoti la Chinsisi Moyo. Dziko la Zimbabwe linalonjeza kuti lithandiza dziko lino ndi katundu osiyanasiyana potsatira kulengeza kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti anthu maboma 28 mdziko muno akufunika thandizo la msanga la chakudya. Thandizoli linali m'magawo atatu ndipo gawo loyamba analipereka pa 27 January chaka chino. Polankhula pamwambo olandira thandizoli, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda anayamikira dziko la Zimbabwe poyika chidwi kuthandiza dziko lino mwa msanga. Inu aku Zimbabwe ndinu abale athu ndithu, abale athu eni ndipo zimene mwachita zipitiriza kuona kuti tikuyendera limodzi tili tonse ndipo tizachita zotheka kuti nthawi iliyonse tizithandizana. Kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi Anansi Sangweme wati boma lawo ndi lodzipereka kuthandiza dziko la Malawi nthawi ino yomwe anthu ochuluka akufunika thandizo. Mlembi wa mkulu wa boma a Justin Saidi yemwenso anali nawo pamwambo olandira katunduyu nawo anayamikira boma la Zimbabwe chifukwa cha thandizoli ponena kuti lithandiza kufikira anthu omwe akhudzidwa ndi mvula yamphamvu yomwe yakhala ikugwa m'madera ena mdziko muno. Chinsisi Moyo, MBC
Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika wati ubale wapakati pa dziko lino ndi boma la China upitirira kukhala wabwino. Sipikala wa nyumba ya malamulo walengeza mayina a mamembala a komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya darts yalandira ulemu posunga mwambo ndi kukhala ndi kuthekera kochita bwino pa masewerowa muno mu Africa. Tipitirize ndi nkhani yokuti ophunzira ambiri omwe anachita maphunziro awo msukulu zina za ukachenjede zomwe sizaboma sakudziwa zatsogolo lawo potsatira zomwe mabungwe a National Council for Higher Education komanso Technical Education Vocational Training Authority TVETA analengeza kuti masatifiketi omwe ali pansi pa mabungwewa Business Management Education Center BIMEC ndi American Institute of Extended Studies AEIS ndosavomerezeka mdziko muno. Mulipoti ili Beatrice Mwape akufotokoza momwe izi zakhudzira ophunzirawa komanso ngati chiletso chomwe eni nthambi zolembetsa mayesowa atenga chiphule kanthu ndi kuthandiza ophunzirawa. Kwa zaka ziwiri akuzike Kaonga wa zaka 21 wakhala akuphunzira maphunziro ake aukachenjede pa sukulu ya Lilongwe Institute of Science and Technology LIST ndipo amayembekezeka kumaliza mu June chaka chino. Koma patangotsala miyezi inayi yokha iye analandira uthenga oti certificate yomwe wakhala akuphunzirirayi siyovomerezeka mdziko muno. Chinthu ichi chitafika chinayi chozizimutsa chimene chinali chopweteka kwambiri kutengera mbali zonse zimene nalingalira kuti ndikuti tangotaya nthawi komanso taluzanso ndalama komanso zinayi zija zonena kuti mene zabwerera mndoti we need to go kapena tikufunikira tipite ku mabodi amene akunena kuti ndoyenerera sono nde nthawi tikayambireso namaliza last year June panopa papitaso eiye kuti timafunika tipange chani graduation chinayi chinthu chopweteka kwambiri. Naye Priscilla Chiputula ndi ophunzira wina okhudzidwa ndi nkhaniyi. Iye wati wakhala akuvutika kuti apeze ndalama zolipirira fizi ndipo momwe zateremu ndalama zoposa 2.4 million kwacha komanso nthawi yake zalowa m'madzi. Mentally zinandipweteka kwambiri sinakhaleso mu munthu kuyambira kuganiza sori za ndalama amene ndaononga komanso makolo anga ndimene alili because ineyo ndimakhala ndi mayanga okha ndikuti achimvesese chinthu chija nachovuta komwe ndachokera ndimene ndafika panopa sizingangochitika zokuti zonse zingopita m'madzi ndi azina zoti mabodi asekedwa kwa mayanga ndi ineyo sizinagwirizane nazo kwambiri. Awatu ndi ophunzira ochepa chabe mwa mazana omwe akhudzidwa ndi nkhaniyi kuchoka pomwe mabungwe a TVETA komanso NCHE analengeza kuti masatifiketi komanso madiploma a mabungwe a Business Management Education Center BIMEC komanso American Institute of Extended Studies AEIS ndosavomerezeka mdziko muno. Malipoti akusonyeza kuti sukulu zomwe sizaboma pafupifupi 20 ndi zomwe zakhudzidwa. Pa sukulu ya LIST yokha ophunzira oposa 2000 anapeza masatifiketi ndi madiploma kudzera ku mabodiwa komanso ena omwe akuphunzirabe ndi omwe akukhudzidwa. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu pa sukuluyi a James Komichi, iwo akhala akupereka maphunziro pansi pa mabodiwa kuchoka mchaka cha 2022 ndipo ndi wodabwa ndi ganizoli. Mabodi amene abwere pa institution ngati pano si chinthu chonna kuti mangopanga mwina kungopanga apply lero mawa akupatsani center. Mumafunika kuti choyambirira mupange kaye go through zimene amafuna ma requirements awo kenako mufile mafomu awo akapanga assess abwere physical assessment pambuyo pake pamene amakupatsani kuti you can go ahead as a center yoti muzipanga offer ma services athu. Pothirirapo ndemanga pankhani katswiri wa zamaphunziro alimbani nsapato ayamikira mabungwe a NCHE komanso TVETA poonetsetsa kuti sukulu za ukachenjede zikuunikidwa bwino zikutsata ndondomeko komanso zikupereka maphunziro apamwamba ndi ovomerezeka. Komabe iwo ati mpofunika kuti nthambizi zidzilumikizana mokwanira ndi sukuluzi pafupi. Mwina chimene chingangofunika ndichoti
a TVETA komanso mche azikhala ndi zokambirana zapafupi ndi mabungwe onse amene amalembesa mayeso kapena amapereka maphunziro kuti awauze ndondomeko zimene akuyenera kutsatira ndi cholinga choti maphunziro amene akupereka masatifiketi amene akupereka akhale ovomerezeka ndiponso athe kusula nzika za dziko zimene zingathe kugwira ntchito bwino. Pakadali pano akuluakulu omwe amayendetsa mayeso a BMEC atsimikiza kuti anakatenga chiletso ku bwalo la milandu kuletsa ganizo la nthambizi. Tinayesa kupeza ndemanga ku bungwe la TVETA ndipo anati sangayankhulepo popeza nkhani tsopano ili ku bwalo la milandu. Pofika nthawi yomwe tikuwulutsa ripotili, bungwe la National Council for Higher Education linali lisanatipatse yankho pa mafunso athu okhudza nkhaniyi. Pakadali pano sizikudziwika ngati masatifiketiwa akhala ovomerezekabe ndi chiletsochi, komanso ngati olemba ntchito avomereze kulemba ntchito omwe ali ndi masatifiketiwa. Kwa ophunzirawa chipinjo chili posadziwa kuti alowere, komanso ngati akuyenera kuvomereza kutayika kwa ndalamazi kapena kuyima limodzi ndi sukulu zawozi pa nkhondo yoti masatifiketiwa awavomerezenso. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Whiskes yapempha maiko amu Africa kuti ayime limodzi pofuna kuti apatsidwe ndalama zochokera ku thumba lothandiza wanthu amene avutika ndi kusintha kwa nyengo lotchedwa Loss and Damage Fund. Iwo amalankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa maiko amu Africa okambirana za momwe maiko angapezere ndalama kuchokera ku thumba limeneli. Ndunayi inati ngakhale kuti thumbali analikhazikitsira ntchito yake imeneyi, maiko amu Africa akupitiriza kuvutika ndi kusintha kwa nyengo popanda kuthandizidwa kulikonse. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Masiku apitawa anthu oposa 10 adafa ndipo ena ambiri akusowa pokhala kamba ka mvula yamphamvu imene inagwa m'boma la Chikwawa. Ku Kenya madzi osefukira apha anthu oposa 100 ndipo ena mazana akusowa pokhala. Izi ndi zitsanzo zochepa chabe za zinthu zovuta zimene zikubwera kamba ka kusintha kwa nyengo zimene zikuchitika m'maiko amuno mu Africa. Ndi zifukwa ngati zimenezi zimene zachititsa kuti akatswiri odziwa za kusintha kwa nyengo a maiko a Malawi komanso maiko ena amuno mu Africa asonkhane ku Lilongwe kudzachita msonkhano wawo wachisanu okambirana za mmene angapezere ndalama kuchokera ku thumba la ndalama limene cholinga chake kuthandiza anthu amene akhudzidwa ndi ngozi za kusintha kwa nyengo komanso kukonzetsera zinthu zimene zaonongeka. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Whiskes anati maiko amu Africa akufunika kuti ayankhule ndi liwu limodzi kuti apeze thandizo kuchokera ku thumba limeneli chifukwa chokuti maiko otukuka ndi amene akuononga chilengedwe, koma chonsecho maiko amuno mu Africa ndi amene akuvutika kwambiri chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Pakadali pano dziko la Malawi likupempha ndalama zokwana $20 million kuchoka ku thumba limeneli lomwe pa Chingereza akulitcha kuti Loss and Damage Fund. Mapempha kwa atsogoleri a maiko osiyanasiyana amene abwera kuno ku Malawi kumkumano umenewo kuti ngati Africa tikufunika tiyankhule ndi liwu limodzi, zoyankhula zathu zikhale zofanana chifukwa mavuto amene tikukumana nawo kuno ku Malawi anzathunso ku Zimbabwe akukumana ndi omwewo, ku Zambia, ku Tanzania komanso maiko osiyanasiyana. Kotero ndikofunika kuti tibwere pamodzi ngati continent, ngati ana a fuko limodzi kuti tipange drive agenda yonena kuti pakadali pano kumapita kutsogoloko tionetsetse kuti maiko amuno mu Africa akupindula nawo kuchokera ku ndalama za thumba limeneli lomwe likuyang'ana kuti lipereke chipukuta misozi koma anja amene akhudzidwa ndi nkhani za kusintha kwa nyengo. Mawake wapampando wa bungwe la Civil Society Network on Climate Change CISONEC a Gift Numeri anati maiko amu Africa akuyenera asinthe kaganizidwe pa njira zimene akhoza kumapezera ndalama zothandizira anthu awo akavutika ndi nkhani za kusintha kwa nyengo. Iwo akuti izi zili chomwechi kamba kakuti thumba limene analikhazikitsali silinafike pothandiza kwenikweni. Ngati ife dziko komanso maiko odzungulira amene tili mu Africa muno talina kubwera ndi mawu amodzi kapena ndondomeko imodzi imene tingathe kugwirizana kuti apart from anzathu amene amatithandiza koma ifeyo pa ife tokha kuti tingamba mapangaso chani kuti miyoyo ya anthu ipulumuke, zinthu zathu, ziweto zathu, zaulimi zathu zikhale kuti zonse zakhala kuti zatetezedwa. Chifukwa tikapanda
samara mene takhaduka mbakwa zaka zambirimbiri kuti nyengo ikusintha pano yabwera ikusintha yasintha ndipo ikuononga zinthu ndiye ndofuna kuti pakali pano tione kuti kodi ndikusintha kuchi tili wokonzeka motani kuti nyengo imeneyi tiyitetezebe miyoyo yambiri isakhale kusokonekera. msonkhano ngati uwu wakhala ukuchitika kwa zaka zinayi zapitazo ndipo mwazina anthu akhala akukambirana mfundo zimene angakhwimitse njira zolimbanirana ndi kusintha kwa nyengo komanso kuyankhula limodzi ku misonkhano ikuluikulu yokambirana za kusintha kwa nyengo. Patrick Dambula, MBC Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko lino ya darts yalandira ulemu posunga mwambo ndi kukhala ndi kuthekera kochita bwino pa masewerowa muno mu Africa. Izi zikudza pamene timu ya dziko linoyi yakhala pa nambala yachiwiri ku mpikisano omwe unachitikira mdziko la Kenya msabatayi. Tindi zambiri mu ripoti la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Timu ya dziko lino idafika mdziko muno lolemba itamaliza pa nambala yachiwiri mu mpikisano wa mayiko a mu Africa omwe unachitikira mdziko la Kenya. Mtsogoleri wa bungwe la masewero a darts kuno ku Malawi Peter Kinskaira wati mpikisanowo watsekula makomo ku dziko lino pomwe mayiko ochuluka aonetsa chidwi chodzasewera mdziko muno pomwenso dziko lino lasankhidwa kuti lichititse mpikisano wa masewerowa omwe ophunzira msukulu zakunja ndi a mdziko muno adzapikisane. Chiyembekezo chilipo choti ife tichita bwino chifukwa dziko la Malawi lili ndi talenti yobisika kwambiri panopo ndiye kuti ikuonekera andi anthuwo akamatithandiza kuti zipita apa muzipanga chonje ndikukuuzani chilungamo pamene zikathe zaka ziwiri ku Malawi kuno kuzachokera player amene akachite compete ku World Cup finals. Anthu ajasilira mmene tikumasewerera, anthu ajaona kuti ku Malawi kuli ma players amene akuchita bwino kuposa iwo. Nchifukwa kesana nyenchere nthawi yomwe akuti no tikupasa invitation munthu kukafika finals ya Africa Darts Championship kumene kunali kumene koko makosana mukanakhala kuti mulipo sinati bwana. Timu ya Uganda ndiyo yakhala akatswiri a mpikisanowu ndipo ikasewera nawo mu mpikisano wa dziko lonse lapansi. Malawi yalephera kudzigulira malo ku mpikisanowu ngakhale inamaliza pa nambala yachiwiri. Rogers Zako, Simeon Kaonga, Steve Kamfosi komanso Kennedy Nkandawire ndiwo anayimirira timu ya dziko lino kumbali ya abambo pomwe Alice Shawa ndi Memole Katema anayimirira mbali ya amayi. Foster Maulidi, MBC Sport. Pomaliza nkhanizi na yenso mitu yake. President Mutharika wati ubale wapakati pa dziko lino ndi boma la China upitirira kukhala wabwino. Sipikala wa nyumba ya malamulo walengeza mayina amamembala a komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko lino ya darts yalandira ulemu posunga mwambo ndi kukhala ndi kuthekera kochita bwino pa masewerowa muno mu Africa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tukufunirani masana opambana.